Lakini hizo za bara zinasimama hata kwa lazima. We, ni sawa sawa. Au ijirite. Cokerwa untu rutimia cokere Nchiru, kwina muntu ungi. Indi twari bandaka. Nontu twatagwa mono tuthi kuringa campaign. Riu utiji ingi tukiri kuringa campaign, kwina uria tuthite ingi gusupport, kwina uria ingi atutumite kenda ingi tuthi kumuringira campaign. Noguo. Na no mwanka ingi ntakwitwa twarutagirwa interview ya uria wije gucengana mono. Kwagatuika no ugatongoria gikosi. Gikosi kiu kia cengani. Ii, ni kenda aria agikwaga. Akoa ncengo na tugacokeria buria agakoa. Ii, riu ethwa acenga opponent, nontu niwe ugakoa na tugagita atia? Tugacokeria. Tugacokeria. Riu ukethagira riu kwina mutano umwe ntikwenda kumugweta riitwa, ambiritie na kina. Riu gwatuika ingi ona we ni wa gikosi gietu. Lakini akwenda, nontu ingi utiji ecimwa ni bamandagira muntu ingi riria atite kuringa campaign. Iwe. We riu ni wa kanisa, indi gwe no akwenda gutonya siasa nontu kwina kanyamu tukaruguna ku. Riu akambiraga atiri, akeraga mheshimiwa, "Mheshimiwa, twina tika?" "Ah, utikamake. Twina tika guti untu uturema." Kwanja, yes, mutano uu kwanja turienda kumucenga uu mwanka gu ona we. Era irogu, akona ta kenoi. Ndakwira tutigire wira uu. Na ngatini ndakwira tutigire twina tika. Tika. Ndaremwa ni kumucenga ri, utincengera we? Nda, inya marietwa woka yalo kwibia. Tika. Ndaremwa. Nontu no ndemwe. Utiji gwekaringana. Riu mheshimiwa ya. Tika, in case nkaremwa. Utimucenga? Nkamwira, "Ii, nkamucenga." Ukwigua? Ukwigua bo ngukwiraga? Twina tika ati turema. Tika utauga ndaremwa ukamucenga? Nkauga, "Ii, ni sawa sawa." Ndakingi ya mwisho, my friend, tukinya naria ri. Tukinya naria riu tuthire kuringa campaign. Auga, "Weo, ukija kurora au, wiku, tika, nkuremwa." Ujuria. Ncengera we. Eno ntu ingi ni mbitikiririe, aremwa ni ni ngacengana. Na mheshimiwa riu ekaria. Na ni tucainire. Aremwa ni ni. Aya, akwire ndiriri. Tika uyu. Tika uyu tiku. One, nani nkauga, "Ro." Nkauga, auga, "Wiku?" Nani nkauga, "Ro." Riu menya na nkairwa kotini. Guti kumbirwa nontu nkerwa nucenganire, mbuge mbira njanji ndacengana, witire muntu uria, mbuge gwe. Bwire ro. Tuthike recording twigue. Tuthike kuria turekondire. Ni mbugire ru. Akauga, "Wi gaci?" Nani nkauga, "Ah." Akauga, "Ukija kurora au, ukauga, 'Ii, nukwenda giti kia MP au.' Uritite ta nyo." Tika, tika bwana ncengera we. Nkauga, "Kwe." Yes. Twamucengire. Twamucenga. Twamucengire. Indi uri, nuucenganite nkuruki yongi. Riu no kanombira. Tigaki kumbe, kumbe tabio ndanjiriria au. No menye. Antu bambirie kuuga, "Ii, tika Ngai mwe mugate na ndibei, angarere gucenga na utuku." Ndathi ndera reverendi, gwe! Gwe! Kwa ici ni mwaka na Niyo guti muntu ndaracenga. Niyo kiugo kia mbere kindagwatire ni ru. Ndauga ru. Kiu kingi auga, ndauga a. Kiu kingi ndaugire kwe. Ni kuncengo iri au. Nderwa ri, kuri twika ya ngorere gucenga ng'ania fulani anga ukiuga garitite ta nyukwa. Ndauga gwe! Gwe! Wambikire imeritwa kanyua. Gwe! Ni gutikambika juo kanyua. Ni ndaugire kwe. Kinya wombe, antu angi, yes. Na wombe tutumiria kwa uu. Uringana uu cio tumiria. Ni ndu. Gutura wete mwaka wekira degree. Wagekira squared. Riu. Wari ugire ndwekira squared. Mekuringana. Ukija kuga au no kwenda giti. Muntu tako ni wakora giti. Mai, ngauga la. Ngauga la. La. Ni wangwita maira. Riu, gutiku na kingi ya mwisho ni undairiwe. Lakini no muthetheri utunya guti oikirwe. Wagairie gucunkunu, wagairie gucunkunu, gwatuika ho wa mbere arugaga nyu. Koguo no atikwonekana na makosa. Agacoka agwatha gaci. Ona watikwonekana e mucenganu noku. Gutigwa kwonekana e mucenganu noku. Iini, na ndakingi akauga ku. Gutigwa kwonekana e mucenganu bado. Ndakingi ya mwisho noka twamandirwa ki twamandagirwa. Titukinebanga. Koguo ndi o ndo buthitanga, no ngo wa icenga, nontu no ngo watanite cima. Niwe gwatitanagia maitho maitho niwe ce. Akiwatwa. Kwanja, Aiku kotini. Ona kwanja ni buntari mugeni, nuntu arari munini. Uu kwanja ndabati gucokia apiru. Mbuge, abungwe. Abati kuritangwa na section 8 cap 2. Nuntu bwa kundukiria riitwa. Na nuwe gugwicengete. Nuwe gugwatirie maritwa agecene. Menya uyu ori ete riitwa kando. Kathe kwaku. Nawe ukauga ra. Ngauga no. Gweke gwatia atia? Gukania kwa. Akagwatiria akauga ndamwita Kuru. Na nti mugwetu Kuru. Koguo maitho no. Ai, moyo tucokirie. Aria ati mwene athikirwa ni mati. Tukambire gwi uru.